bilang manuyang po, nga sabi ko mo po king kaong katuwangan, kimpengari mi, ngayon kayo dawan na iti, na last name mo po nga kaya bemi, ya ako po, bilang kanako, pati po karen kayang meging manuyang, elwa mo po ya ako, nga sabi mi mo po kayo na magana kaya pong pengari, alaki man pong kita kaya. At malugod siya pong ingkong karen kaya nga po, hanggang pong alaya po, pera didinano pong pera rin nga po, no? Hanggang po ta pong kabudya mo po ba't migweting, hanggang nga mo pong kabud ng pera, bibigyan na pa po ka rin nga po na. Kaya maragol ko po pasalamat kay pengari na malugod siya pong pengari, kaya kaming manuyang na at karen kayang anak. Apo, eda ka po kalingwantang, garguranda ka po, hanggang alana ka pong laman na kakit, eda nakakit, garguranda ka pa rin po. Eda ka po kalingwan at ika po kiyang puso mi, ikami anak mo, ikami rin pong apuyo, at sana po, ala ko nga sabi kaya kayong malugod kong pengari, hanggang after 12 years kaya mi asawing inganak yu, idanti, ala kong ikit ala ko pong ikit na kaya kayo malugod kayong talagang pengari hanggang na ano pa nga oras na akit mo na rin nga po mukindalan, lalo na rin nga na ako po. Tuminyadla pong pera kaya kayo, gadyula pong dedina lang hanggang ilamo po kapod peryo. Salamat po kimbinye mo kaya karenga po mo at kaya kami nalugod. Sana ikami nga anak mong likwan, mikakalugod kami at misasan metong kami imbalang metong hanggang ala nakatang. Sana nung nanoy pepakit mo, karen tao na malugod ka karing pamilya mo. Sana ikami nga anak mong likwan mo. Makanyan mo rin hanggang mo naman karing kiking anak na aruguran milang na emila paboren. Hanggang makananutang at aguyod mila hanggang at aguyod mila nung makananong gawa mo karing kikang anak. Makanyan mo rin yung gawa mi karing kiking anak tang. Dakala salamat kika. Karguranda ka tang hanggang alana kaking hanggang eda nakaakit at ika pa rin king puso mi. Kaya dakala salamat po karing tawong at mintok. Kaya magpasalamat ko po kaya kayungan. Tang, sana po hanggang eda nakaakit karguranda ka. Eka po milako king puso mi ikaming pamilya mo. Dakala salamat hanggang manuyang mo ko mo ala kong ikita kaya ka malugod kang pengari. Ala kang kalupang katuwangan tang para ka na ako po. Uling malugod kang pengari. Iko nga duwang ama. Kaya po, ngayon po, pasalamatan na kang maragol. Ang gapong makanyan mo po. Salamat po tang karguranda ka. Ikamingan manuyang mo, ikamingan anak mo. Eda kakalingwan hanggang salamat kaya ka. Sana po, hindi mo po siguro nga sabi ko banta po kaya uling balo ko malugod yung pengari katuwangan ko. Kasi balo ko hanggang makanya niya po
Eya po, aliw. Talagang kargurang king katuwangan po. Salamat po. Dakal pong salamat. Bilang ikong, pakiramdaman tayo po inkayang apo, inkapatad a Joy David. Maya ka ba abak po mumuna po king Diyos. Kadwa po king kaya katampi nga rin kapatid. Bilang nga po na pong ingkong ko, makanini ko pong iparamdam o i-share kaya kayo kung nano yung klaseng ingkong. Nung po minsan, masyas kaya po bundok, apo na. Ating kaya po nga agagawang, dapat at mayap. Makanya mo po yung agagawa minsan. Impasensya ang pong lugod. Ya pong mumuna kayo. Atin po kayong point na dinatang na. Minsan, asa sagot niya, makantay na pong magpasensya at mami, aral kaya kami. Andiyan pong minsan, makanyanda niya pong babawag, di dara ko ampo, di pa ko na. Mango, pero ulin minsan, manamdaman niya at mapali. Ipili na pamurinin kayo. Pati nang sasabihan na sayang, maninay, lari ang puntos ko. Numano ko kaya ng bali. Ikuan pong may akong kong alikuman po, may kapanyad pa siya. Ganang pa magkulang at pa magkamaling at gawa. Istuyapin po na pamagsisipan niya po at yung talwi. Kung naaring ka man, salamat po kayong gano. Kayong lugod, ape paramdam mo, kayong pasensya ang binye mo.
Ala ko po nga sabi kaya ko. Ali ko man po asa sabi kaya yung harapan pero kaluguran da kay po. Patawaran niyo ko po kung ano naman po itang ganang agaw ako. Dakal, salamat po. Dakala salamat, kapatid. At ngini, makanyang tapong pakiramdaman kung makananuya, iing kung metso bilang tatang. Makanyang taya pong ausan, ing kay pangani anak, Hermana baby kaligya. Ya po ing kaya katang pakiramdaman. Muna po, umaya pa. Abak kaya ko ngan. Kalupa kong pengari kay nakan. Kubalo na ang sabihan ko. Huling masakit ka na ako. Itatang ko lang ang kakulangan kay kami. Kaming may kulang kayo. Hanapin Joy. Alang munang sisi. Kuha kalingwa kang tatang ko. Anyang mag-aral kong high school. Mag-test na ako bukas sa lapang pamaya. Sinabi na maranong kong dumulong. Maranong kong mga oriente. Baano nga pisaring mamugang magkano mo ating kang pamayad. Anyang meniko ayang mahapilang bulig. Pilay hinong ako. May aka 50 pesos. Siyem pamayad ko eskwela 35 pesos. May kakapag-test ko pero wala kaya pagtuwan. Nuwa ka rin kumanakit tatang makanyan. Masakit. Tahang. Kaluguran da ka. Da kalinguan. Kareng ka na akong kamag-anak, kabaryo, kapatat kasalpantayanan, pasalamat ko pundakan. Lingang gang bengi-bengi, antabayanan nyo kami. Kasakit na paleng. Sakit na pala yung alamping aring lalaki. Salamat. Salamat. Linabas mo kami, peparagul mo kami. Ang gaking pangatuwa mo. Isipan mo kaya
Imbis na ikang isipan mi, kapakananda pa rin kapatid ko yung isipan mo. Pasibay po, dakal pong salamat. Ako na po aragdagan uling masakit na po king ka na ako. Ilubluban. Salamat po. Dahil pong salamat. Dimdamdala po, ding patuto tungkol king kakatamong pengari. May wala yaman po king paniman tamo. Ingalita ni akit ing masanting ng lupa. Aramdaman ing boses na. Atalan man ing kayang gamat. O akawul man ang matalik. Pero manatili ya parati king balang puso tam. Bilang pangwakas pong panalangin, makanyang tayo pong ausan ni Hermano Carlos Miranda. Yoshita la po rin kaya tang puso. Pasalala mo kang Ginoo. Panmalyaring tumulaya ngayon yung kayabangan na iti. Manalangin tampo. Mayupayang Ginoong Diyos. Alang hanggang kapupusan ni Keng paipasalamat ka. Kinaning kagum na po ning pagkabi. Pamagkusa, pamanakbang daring balang karing bori mo. Ginoo, paraming panaligan na mo kay paboren. Parati mong subebe kay kami at patangaran mo retang mimina. Ban kanitig paing malyaring mga sadsad kay ngan karing balang tungkulan na binye mo kay kami. Ginoo, king kayabakan na iti nung no karin makanyan miya pong pitaganan. Pisasan meto nga ning meto ngayayin. Meto nga pamagaral. King kay kang banalay harapan. Ban malyaring sumulong kami ang pong asyasat milaring balang biyemi. Karing balang saglit daring kay king biye bara ka pong apatula king banal mong harapan. Igpa king oras sa iti makanyan kengan pong misasan metong manalangin pupuri king kekang harapan na sana karing kekang lugod ging manatili kay kamingan po nung no karin binyeme kay kaming mapayapang biye karing may alabas ming panahon dapat sana karing aldong ipang bukas yung manatili pang pasibayo kay kaming sinan makayinggil kining kekeng pengaring king wamo na biye espiritu o yun po yung metong mong tetakan ameging gwardyana ning kekeng sibol Diyos ko nung miras naman po yung kayaldawan aking wamo na ibiyeking kayang kahanglaman manalangin ko po ngayon ng oras sa iti kambeda rin ka na akong kapatad na sana makanyan mepong parakit karetang koro ang pong kora bang malyaring king gamat kung wananig pa king mibiliya bang malyaring tang tula tanggapan ni Diyos ko king biye espiritu at oren po rin kayang pamilyang lipan pengari ang pong kapatad supling ng ganang ka rin kaya nga po Diyos ko makanyan mo pong kalungan king kekang mayupayang gamat kaulan mula at pisasan metungan mula dinan mo porong tetagan pong pamibata magkusa ka rin karelang tungkulan at sana Diyos ko na naman po yung panganib king karelang biye mo natutulutan nunepas lagan mo po kitang salang alang anggaban kanita Diyos ko itang dala na matulid makanyindi pang maigit pang tuntunan at mamintula kaya ka. O ini po yung metong ming pengaring kabangal na po ning kikeng pengare. Diyos ko adon ko pong makanyan me paragong suglunganing kayang biyeking makabang panahon. King mga bangaldo. Ban ka rin kayang pamilya ikpaing makanyano pong antabayanan at makanyano pong gabayan ka rin karelang biye. Banan ka Diyos ko yung makanyandang mga atalan ang biye mapayapa ka rin aldo bukas. Ginoy kami nga nga bakay ti pasalamat kami. Sana po ngayon ng umena kayang mikakawani paintulutan mong bibensyonan mo kengan. Tanggapan miyay tang kekang pala. Sana po ipahay kay anak mo. Ikami na sana rin tunay tinubulele na ning kekang sibul. Ban kanitig pa ingay malyaring malana tampong mamala. Karing kekeng biyang pong bukas ning panahon na rin kekeng pamanggalo. Timurinig pa rin ring manandaman kilab na ning punan. Diyos ko, makanya mo pong apisan karing kekang mayupayang gamat. Ban kanitig pa karing aldo bukas sing kaya bimilang susuyo ang pong maminto.
kagumda po rin kay kaming pingaring makatagan pong at karing balang kubong tuknangan. Sablang may mundasyon ng kekeng kasalpantayanan. So panangin ko, napakaban mo ngan po biye. Igong may po yung kekang may payang gamat at apisan mo kanitiban kanita tanggap langan pong kapasnawan at kanita Diyos ko karing aldo bukas. Ng makanyanda pang isyunduin tungkula na binya mo karela. Salamat po ngayon ng umene kayong mikakawani o rin ipuring daungan daring ka na akong kapatad. Bendisyonan mo la. Miras la pong payapa keti at miras langan sanang payapang magsigubli ka ring balang kubong tuknangan. Salamat po mayari la rin kayong panalangin at tanggapan mila naman ining pamipala manibat ng ini hanggang kawakasan. Iya nasa po pa. Mayabak po kayo kung ano. Condolence po pa si Bayo ka rin kaya katang kapatad. Pengari. Ngayon yung kayabakan. Sibul Tagumpay Bie is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibul Tagumpay Bie.